Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 March ta 10 ya, Hkru ta 12 hpung ang shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw n tang madun sa wa na nngai. Machyin a ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni March ta praw kawn hpang nhtawm, nta langai hpang langai shang nna yuptung jahpan hkan hta ai lam, rim lahkawn ai lam ni ding yang galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang maja nga ra ai lam, ginra masha ni tsun wa ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn March ta praw 8 ya shani Bala Myin hte mahkrai kaba hta pang wa maga na wa ai hkrunlam hkawm mawdaw hpe jahkring nna dai mawdaw kaw jawn lawm ai mung mare masha marai jahku hpe mung rim woi la kau ai lam ni nga ai re hpe hkrunlam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ginra kata mung shawa ni nga ai dum nta langai hpang langai hkan shang nna masha jahpan hta la ai lam ni nga ai rai nna, nta kaw n nga ai masha ni hpe gaw gara de sa ai hpabaw bungli galaw ai ngu ai du hkra san jep ai lam ni nga ai re hpe ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Mung shawa ni a mying jahpan hte asak ni san rai nna, laja lana san jep ai lam jahkrit shama ai lam ni galaw nga ai majaw, mung mare masha ni grai sadi maja hkrit tsang nga ra ai rai nna, asak naw ram ai wa ngan ni hte ramma lasha ma ni hpe hpyen rim lahkawn ai lam ni mung, ding yang laja lana galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Indaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt ai lam ding yang, laja lana galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt lam ding yang laja lana galaw nga ai majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa lam hta hkrit tsang nga ra ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawngpawm hpyen hpung ni gasat gala majan mung shaja hkat nga ding yang rai nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn ya aten gasat poi n byin ai ginra ni de mung, drone, nbungli ni hte bawm jahkrat gasat ai lam ni ding yang galaw nga ai majaw, mung mare masha ni a matu shim lam n nga hkrit tsang ra nga ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.